No yog ib tug zoo heev, nws zoo rau tsheb sib tsoo, tsoo rau yus lub nrog cev lossis puas yus ntog ntsawm yus lub cev tej nraub qaum mob nqaij doog hauv, koj muab muag ntshav tuag hauv yus lub cev, koj muab coj los mus ib yam no rhaub dej rau kom me kub lug sov so, koj muab hais ib diav hav lim rau ces koj muab rau rau ces kom qab zib liaj koj haus, haus li ob peb tag kis thaum sawv ntxov ces tej zaum koj tsis nco qab ces nws twb zoo lawm. Tej zaum koj xav tias nyob tsam tsis zoo tiam sis koj haus tag ob peb hnub ces nws zoo li lawm. Ho tus muab piv tias raug ob tug, ib tug kam haus ib tug tsis kam haus, ces tus haus ntawd zoo lawm ho tus tsis kam haus tsis zoo. Vauv Maiv Kaum thiab Phuab nkawd, Phuab txiv qhia Phuab ces Phuab haus ho vauv Maiv Kaum tsis ntseeg, ces vauv Maiv Kaum tsis haus ces Phuab li twb zoo lawm tiam sis vauv li tsis zoo ces mam ntseeg tom qab mam haus tom qab mam zoo na. Tus no yog ib tug nkaj liab, tus no yog ib tug nkaj liab, tus nkaj liab no yog cov nkaj liab nplooj pob pob taub nws zoo ob peb yam. Muaj ib yam cov poj niam uas nim no nws twb muaj li 40 tawm xyoo ntawd es nws tsis xav yuav me nyuam lawm es nws lub cev tsis ntas, nws lub cev pheej ntas, nws xav kom nws lub cev tsis ntas, muab rhaub haus ob peb zaug ces nws lub cev tsis ntas ua txiv neej lawm thiab na, cov tshuaj no na. Es nws muaj cov poj niam ntshaw kom txhob ntas thiab. Tej neeg ntawd yog tsis muaj me nyuam mas qias neeg xub tsis xav muaj, koj paub poj niam Hmoob na. Ok, ok, ua tsaug. Koj muab rhaub.